Kristófer, verðlaunahátíð 2 dögum eftir að þú hampar Íslandsmeistaratitlum, hvernig er heilsan? Hún er fín, ég held að maður sé ennþá bara svona víraðinn einhvern veginn eftir alla þessa seríu og öll leitin en jú, það er náttúrulega gott að vera komin í langþráðafrí og auðvitað betra að vera sigurvegari. Leikmaður ársins í 3. skiptið núna síðan þú kemur heim úr háskóla. Þú þurftur að vera ánægð með að vera valin á svona þínum jafningum, þjálfurum og fyrirliðum í deildinni þessi verðlaun. Algjörlega, mikill heiður og eins og ég sagði áðan einhvern annan að auðvitað er þetta svona einstaklingsmarkmið sem maður setur sér í byrjun tímabils og náttúrulega stefnir maður alltaf að því að vinna þennan Íslandsmeistaratitil sem náttúrulega við tókum daginn og þá er algjör bónus að koma hingað og hrætt þessi verðlaun en sjálfsögðu náttúrulega þarf ég líka að þakka liðsfélögum og öllum öðrum sem hjálpuðu mér að ná í þennan titil. Þú átti gífurlega stöðugt tímabil, ég meina framlagið þitt var bara leik eftir leik varstu að skila þínu. Hver viltu þakka svona stöðugu framlagið? Bara sjálfur mér þetta kannski, þetta bara fann það sérstaklega kannski fyrir áramót að ég var bara í mjög góðu formi og náttúrulega er heill, búinn að vera svona meiddur, var frekar meiddur síðustu tímabil og ég vissi að ég er alveg heill og þannig að geti spila góðan körfubolta og svo er ég náttúrulega líka bara umkringdur frábæra leikmönnum sem að gera mig betri og góða þjálfara og öllu þannig að einhvern veginn kikkar allt inn. Stemmingin í Val verða all svakalega til núna í þessar úrslitakeppni og kórónaðist algjörlega í úrslita einvíginu. Hvernig var tilfinningin að mæta fyrir framan plús 1000 valsáhorfendur? Bara ólýsanlegt ef við hefum þurft að kaupa þessa áhorfendur þá held ég að þetta verið helviti dýrt en bara gaman að fá að vera partur af þessu og náttúrulega búin að vera þessi þurrkur í 40 ára hvað sem var og þetta voru þeir náttúrulega bara spenntir að fá titilinn í hús og að geta gert það á heimavelli og með þetta sínu liði það var bara ólýsanlegt. Næsta tímabil þú verður væntanlega bara í rauðu og hvítu? Það er það hann, ég er búinn að framlengja við Val 2024 en svo náttúrulega veit maður hvort eitthvað kom upp á í sumar eða ekki en eins og staðan er núna þá er ég bara áfram í rauðu og hvítu. Besta, til hamingju. Takk.